Bienvenue sur votre chaîne Radio du Waf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa Komori, kwezi wananyasi ikao ngamsaidiao Komori, kwezi maraiya ikao ngamwensho pvondze, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani androngoo sha bashinu, shukuriye Mungu, hawe yaka Mwenyezi Mungu Raufu Rahim haridjaaliya rende mbiyo za siasa, rivotewa gouverneur, ridja Mwenyezi Mungu haridjaaliya ribaki namo hata ridje hondre apvaha, Mwenyezi Mungu hadja risababisha rende rafanye voti za saya, rema haidja pvira ula muda rankiwa. Shukuriye Mungu Raufu Rahim, yaridjaaliya rapvitsa wakati wa maha mili wa nusu harimwa amani. Amani na ngaridjuwao ze taabu ikao zidjiri, haswa nde harimwa she isiwa sha Ngazidja, ne sha Ndzuwani, ne sha Mwali. Nishukuriye wamasiwa, haswa o wa Ngazidja, no wamasiwa walo harimwa she isiwa sha Ngazidja, pvo rastahamiliya sontsi, raka harimwa amani hata dja hondre apvaha. Watukufu, rivotewa le 26 mai rihantsiwa gouverneur. Gouverneur wa Ngazidja, gouverneur wa Ndzuwani, gouverneur wa Mwali, pvamwedja ne raisi wa daula. Mwenyezi Mungu hadja harisababisha, Mwenyezi Mungu hadjaaliya ukaya inde heri, ridja harimwa daraja ya ukaya pvafanywa voti anticipée. Ngariomba Mungu kambwa pvendze zipvire za hairi, zikena moja wahe masiwa. Mwenyezi Mungu haridjaaliye udjo votewa no maraiya, ike uwo ndo udjoka président, uwo udjoka gouverneur. Usoni mwahe she isiwa sha Ngazidja, ikao Mwenyezi Mungu hanipve bahati handrele gouverneur, hasibabu ndo wana wahe masiwa wanazioni ikao na umbiwa na kana shinda mina oharumwa maha kume na ngarizidi washukuriya, na wanika twamaya, na uwambiya ukaya Mwenyezi Mungu Raufu Rahim ngudjo ridjaaliya ritimize miadi yahatru rairenga pvadzima. Harimwa e miadi iyo, rikubaliana ukaya ngarendao ratsahe namna yo wanadamu waenshi wahundre mba indrwale. Ritra programu ndziani yahe she isiwa, ye programu iyo rinike bahati ya uka heni mwezi wa tumu, wanadamu waenshi, wahundre shahula wale, wahundre ireo wale, ridje rikandza ridéveloppé harimwa e masiwa pia, heni wakati, sha bahati mbi, ezinyama zadja, eshahula shaka ladhimu shidje, kazidja umbiwa yaka daima, hapvo yakaya, pvo zahadja, reze mbuzi zirengwa, o walo na nvu warengwa warumia. Ya pvili, rikubaliana ukaya o wana ikao ngwao Komori, e chômage ngiyo nyindji, rikubaliana renge bahati ya huomba Mungu wana wao waroho chômage. Mwenyezi Mungu adjaaliye wasome ndro, e udjo soma hundre hazi. Usiku rilo nuwo leo, Mwenyezi Mungu adjaaliya ribuwa hazi zatimizi idadi ya 2000, 2000 emplois. Ikao harimwa ezi 2000 izo, 1500, 1500, wao ndo wana ikao tsika wasomesa mvuni, wakahenda ze mbiyo za honantsi gouverneur. Renge idadi aneshelewe miadi yahe ze hazi 3000. Ka Mwenyezi Mungu hadjaaliya ukaya raha kadatimize maha miraru, riwaswili daraja ya wana 2000 warengwa hazini, yapvo ngapvo bahati ukaya, engeri kaya gouverneur, e idadi ya 2000 zidjo tima. Ridja ngasina miadi ya pvili. Aneshelewe ukati nko wana wao. Miadi ya ukaya heri yalika wandjoliwa gouverneur, andjo hantsi bavuni, iyo yahao, idje isaidiye transport yahao. Randzi siku na vote watedje hondre leo, tsika urenga heni mwezi riali 20000. Harimwa idadi ya 290,000, tsika huzira ntsi harimwa e banki ya Ngazidja, idje ishuhulihane, ihule wana mabus, reka wa occasion, reka wa nyumeni, ili wadje wangaliye transport ha wana wao. Tsiudjuha, tsiwaswili daraja ya mine sirikali ya Ngazidja ikao nganipvwesho marahaba. Dunga na ndela rinyo. Nde rikubaliwa mabisi 10 ya occasion. Ritsahwa rilipve transport ya mabisi yao yadje. Hamba hatwimbi, walo na nvuu, wapvuwa wandru wende La Réunion, waminyo mkataba uwo. Ridjuha pvanu, rende harimwa entsi ya Sudan. Rende rikubaliana ukaya nge bidi warisaidie, rihundru bahati ya ukaya ye projet ya unono, namba hindru hula, Mwenyezi Mungu aridjaaliye, rihadisi namna ukaya pvwake financement ya milioni 10 ya shikomori. Idje isane itriye caravane ya santé, ani ndo unono wahe midji, walo na nvuu, Mwenyezi Mungu adjaaliya, watsambaze mkataba. Ripviri Katwari. Rende Katwari warikubaliya uka ye programme ya Ngazidja kamili. Ngwadjo hinika ye bahati ya unike mali ya idadi ya miliyari 32 ya shikomori. Mwenyezi Mungu adjaaliya, ze ndrongoo izo zifungiha, heza pvira mzidjuwao. Rilawa pvanu rende Europa. Mwenyezi Mungu adjaaliya, rikubaliana ndasi na shirika kungumanyo, wakubali ufinance ze projet za Ngazidja na Ndzuwani na Mwali, ha idadi ya miliyari 10 ya euro, harimwa maha 10. Tsanganya baada yapvo, dungana, riwaswili harimwa Canada, ntsi ya Canada, mabuha kungumanyo ya ufinance, yaani ya urenga edhwamana yahe madjaya, no urahafu wahe midji mitukufu, yahe ezisiwa zo ziraru, ha milioni 20 za dolari. Mwenyezi Mungu Raufu Rahimu hadjaaliya riwaswili pvanu. Watukufu, ngane ndo candidat za bari ndini. Ngane ndo candidat ha ndrongoo ndraru. Ya handani ngani amini ya hukaya eka e tournante kedjenda Ndzuwani 2021, yapvo kapvatsi amani yahe daula, kapvatsi umoja wahe daula idjo parihaniha. Epvenge Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, insha Allah. Mni amini. Mninike uaminifu wo ukaya ngami président sha par intérim. Harimwa muda wa maha mili wa nusu. Mwenyezi Mungu yadjaaliye nibale tournante iyo, nipvehe Ndzuwani en 2021, nipvehe Mwali en 2026. Ngamdjuo ukaya, eka idja rihundriha leo riwaswili pvanu, ngasina mndru ambwa autonomie large ya zisiwa. Rifanye décentralisation hunu Ngazidja he éducation de base. Rifanya ye décentralisation yahe santé de base. Rifanya ye décentralisation yahe fiscalité ani nde mapesa. Leo ngaridjihundra ukaya ze comptes za Ngazidja zibalwa ngasina mezi minane. E mapesa ya Ngazidja, e yandriha yakubaliwa yatrilwa, yarengwa, e mwendza nvuu ha wendza nvuu warenge. Harimwa muda wa mezi minane, ngasi pvanu, harimwa taabu, ngarishukuru wandru wastahamilia, na uomba Mungu ka Mungu apvendze, hukaya e mapesa yao ngiyo 220 millions, e 20% he mapesa yao, yahuya ze commune, Mwenyezi Mungu aripve bahati, ridje, ridécentralise, eze ezi, za pvo dju ziwaswili midjidjengo, e midjidjengo warenge ze ezi, wanike ze commune, yo nde namna ridjo hundra maesha mema. Watukufu, ani ombo Mungu Raufu Rahim, yaridjaaliye hukaya, ngarendo harimwa wakati wa siasa. Ridjihundru na sharia ikao ye midjidjengo itolwa. Djarihundru wadjau tsena. E sharia rakanishwe Cour constitutionnelle itolwa, ngarendo harimwa voti. Djaridjihundru wakati tsena, ze conseil des îles zitolwa. E sharia sha kisiwa mbondwa statutaire itolwa. Djarihundru daraja uka e ma vice-président watolwa. Djarihundru kaya wadjau e fonction publique ya haina isiwa ngandzo shitolwa. Yo nde mana nambe uka nge bidi yo nde candidat, ili ye sharia rakanisho 2001, Mwenyezi Mungu yadjaaliye shiredjeyi, shiredjeyi, ridje ristehi e sharia. Tsilipvisiwa amini usiku na kaunti wa gouverneur. Rambiwa ristehi e sharia. E sharia isho nde mana na ukaya ye tournante ya Ngazidja ngiyo na idadi ya maha mitsanu, ye idadi yahe tournante iyo yehisa ngandzo yende Ndzuwani maha mitsanu, yende Mwali tsena maha mitsanu. Djiparihana watukufu. Hukaya eka pvadja dhwamana leo, hadja hamba nandzo ndrenge tournante ya Ngazidja maha mitsanu. Nirudi ndrenge tournante ya Ndzuwani maha mitsanu. Nirudi ndrenge tournante ya mwaha maha mitsanu. Ewa ndjo kaya kapvatsi amani, kapvatsi bahati ya maesha mema. Yo nde mana watukufu, ntsaha uaminifu hanyu. Mwenyezi Mungu yadjaaliye eka ngiyo na heri, ye hukana votewa, ike na heri ne ntsi, no wanadamu, nani votewa. Anangesho baha shinu. Nike pvamwedja no wanama piya walo makandida. Ritsanganyihe rimwombe Mungu Raufu Rahim, yaridjaaliye ze voti zinu zifanyishihe ha amani, ha wema, ye udjo mbiwa ya votewa rikubaliana ukaya o washindwa, rikubaliana uka washindwa. Mwenyezi Mungu rafurahi mbahe, yadjankiwe bahati ya urenda ndjema za ushukuru hunu duniani, ba yo nde sababu ndo shukuru iho rendao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum. Kwezi maranya wa Komori. Bismillahi, mashallah. Mwenyezi Mungu hanikusudia, hanike furswa ya uka leo ndje nimhadisizeni, nimwambieni ze fikira muhimu nilo nazo za uhusiana ze voti zahe raisi wa daula, ikao ngami candidat. Ngaridjulanao, ngamundjuwao, ngasina maha 19. Mwenyezi Mungu hanitria harumwa ze ndzia zinu, za umtsaishiani, za umdailiani ze haki zahanyu. Kedjadjo mkinishiha uka harumwa maha 19, kapvadjafanyishiha potro, au kapvadjaka ushangavu ya mirongozi, na nambese na maendeleo, naendelea nizo, zatsumshangazani. Kedjadjo mkinishiha. She zilo muhimu ndazi, badi mndru wandzo amdhulumu, badi mndru wandzo amdhulumuni. Kapvatsi mndru udjo subuti, kapvatsi mndru ko ushinda hawana na mirongozi mi, sha kapvatsi mndru udjo hamba ukaya, harumwa maha 19 ya mbwana na fikira uka mi tsandze ntsi yahangu. Leo kwezi ngami candidat, harumwa ze voti zaho raisi unu, ili ndje nionese, nizidi uonese mahaba hangu nanyi, mahaba hangu ne ntsi yahangu. Kapvatsi usiku wapvira harumwa maha 19 yapvira, natsionese mahaba hangu ne Komori. Leo ngamwendo harumwa voti. E maha 19 ya mbwana, maha 19 za taabu, maha 19 za mabangano ne ntsi inu iha kwezi. Wakati naka utunge parti Ridja, na mi na mze wahangu, mdjomba hangu, mwandzani wangu, Ali Mlamali, ye parti Ridja karidja itunga ili rende harumwa mbwana za malapvizo. Karidjaka ufanye parti Ridja ili rende ramane na mndru itsoka uyontsi. Karidjaka ufanye parti Ridja ili rende harumwa mashindano yahatru na mndru itsoka uyontsi. Ye parti inu izalihaniha ha fikira. Ye parti inu izalihaniha ha mbwana ikao ngandzo idungwa, ne ntsi yahatru ibadilihe, hekema nde ze ntsi zilo hunu duniani. Iyo ni mana ikao ye candidature yahangu ya leo, inu ndjaifanya ili nende nashindane na mndru itsoka uyontsi. Ye candidature inu ndjaifanya leo nende harumwa mabangano yahangu na mndru itsoka uyontsi. Ye candidature inu leo ndjaibalia ili nende harumwa mashindano yahangu na mi na mndru itsoka uyontsi. Inu candidature ya amani, inu candidature ya twamaya, inu candidature ya mbwana, inu candidature ya mndru ikao harumwa maha 19 yapvira, haonese mahaba yahe ne ntsi yahe. Inu candidature ya mndru ikao harumwa maha 19 yapvira, haonesa umuruwa wahe. Inu candidature ya mndru ikao maha 19 yapvira, haonesa ka yo udjo udjitolea, yo udjo utolea ntsi yahe. Haini mbapvi ntiti yalo nayo, yo uitolea Komori. Haini taabu, no kedjadjo mkinishiha, na ione maha 19 yapvira, yo idja hasibabu nde taabu, hasibabu nde mahaba hangu ne ntsi yahangu. Ngami tayari ya urumia haini mbapvi Mwenyezi Mungu anudjo nikusudia. No ntsi inu ikauha. Ne ntsi inu izidi ukana twamaya. Kwezi, ye candidature inu, ze voti zinu zidjao, zinu ngapvo ntsi zindji hunu duniani, kwadjaparo enshi eze ndrongoo zienshi upvanu ntsi dju hatru leo kwezi. Sontsi, si wa Komori, riwafikiana ukana rende harumwa ezi assises, ili ritwalie enamna rarume ntsi yahatru maha 42 yapvira. Rende ritwalia, ngapvo nusu watsuka d'accord, ngapvo nusu waka d'accord. Yo nde hali. Rende harumwa mashindano, rende harumwa référendum, ngamdjo subuti nambe ukaya, kweli ye référendum ipvire ha udziro. Mi ngami mongoni mwa wandru ikao waishangiria, sha ndja subuti nambe uka ngami fahari enamna ye référendum yapvira. Sha narihentsi uka izo zipviri, ula msomo. Haini ndrongoo mndru yafanya, ika ngiyo na mapvotro, wo msomo. Ngapvo mapvotro mendji yapvira harumwa ye référendum, nguwo msomo wa midju. Haini usiku wahasha, amsomo zindji. Ngazirekebeshao, ngazitowao emapvotro ikao, mimi kedjadjo mkinishiha uka ntsinayo. Sha ilo muhimu ndo uka ngarandzo rendelee usoni. Haini zapvira nariswamilihane, no rendelee usoni. E ilo muhimu nde ntsi yahatru. Kwezi, leo tsibalia fikira ikao, ze fikira zinu, amhisi ukaya, izo nde ze fikira ikao, wendji, hususwan ndo ushababi. Kwezi, e candidature yahangu, inu candidature yaho shababi. Ntsuku zamba hasibabu ya kalo djimbo, uka haini candidat mtsuambe ka inu candidature yaho shababi. Kapvatsi mwana he ntsi inu, eka ndo waka watiti wakati nandise siasa. Eka ndo wabali ya pvasa waisa waso pvafanywa hazi, udjo subutu ambe ka mimi tsi karibu no washababi, mashababi wahe ntsi inu. Leo, emaha 5 idjao, amwatamaniyo. Emaha 5 idjao, amtamaniyo o ushababi wa Komori. Iyo nde mana ikao tsibaliya hindru yambwao katiba, yaani katiba la hangu no ushababi wahe Komori. Yaani uhambwa plan quinquennal yahe maha mitsanu idjao, ya hangu nami no wanazidjana wahe Komori. Kwezi, tsidjo handza, eka Mwenyezi Mungu wanika ye furswa, e dhwamana he ntsi inu, harumwa ye maha mitsanu idjao, e la rentrée idjo ka hudja, itsifanyishihe wakati waka uladhimu ufanyishihe. Ngamwandzo nikiwa mezi mili, ili nirekebeshe e la rentrée idjo ka hudja, watsike hata mndru mdzadze na mndru mbaba na mna mwana udjo ka udahoni hawo, yambe ke la rentrée ngedjo ka uka ndziro, bo mana ndja parisa likoli, bo mana ntsina mapesa ya ulipve likoli, bo mana ntsina droit, mapesa ya ulipve droit, izo nazikaze kifu. Ye ezi ya hangu, kapvatsi mna shioni ulo na jitihada wandzo wasome, utsodjo hundra msaada he sirikali. Iyo nde mana ikao tsihandzu kaya, harumwa ye maha mitsanu idjao, ngamdjo shinda na ngamdjo zifanya, wanazidjana wadjo ka hisabu ya 24 000 wanazidjana wadjo unikiwa formation de haut niveau, ikao ngwadjo usaidiwa ne sirikali no wasome. Ngamdjo wasaidia no wasome wana hanyu. Haina mwana udjo ka usoma, ngudjo ka handza yakene à sa disposition, yaani msomo wa juu, 5 millions, ze milioni zo mbili za umsaidia yasome, ze milioni ndraru zimsaidie yakahisa somo, yadjibulie mbahazi. Izo 5 millions idjo unikiwa haina mna shioni udjo kubali yandzie harumwa université publique des métiers, ikao ngamdjo ibua raha la rentrée idjadja. Eze milioni 5 izo, kwana tso unikiwa zo, kwana djo unikiwa zo wakati udzima. Ze milioni 5 izo, kena tso mkinisha watso unikiwa zo wakati wo, wo, wo. Ngwadjo unikiwa ze mbili, halafu ze ndraru, eka wahisa msomo hawo. Ngwadjo pvitsa maha 10, maha 15, wadje wa rembourse, yaani waredjeze yala mapesa ikao riwanika, wasome, wafanye hazi. Maha 10 hondra maha 15. E mapesa yale, eka wariredjeza, ngedjo rilazimisha rirenge mapesa yala tsena, rinike wananyawo wadjo ka hudja. Kwezi iyo nde plan le niyo, ya husiana o wana no bure, no wana ne feti ya uka ngapvo taabu za ukaya wanazioni kwatsusoma, pvaka kwatsina nafasi. Udjo ka handza yende pvondze yende yasome, ngamdjo msaidia. E passeport ngedjo ka gratuit. Yaani, kwana ulipva passeport, no wapashe wende wasome pvondze. Bon, haina mdji, e midji pvanu Ngazidja ngiyo 200 hondra 10. Haina mdji ngamdjo fanya stade ya foot. Haina mdji. Ndzuwani midji ngiyo 90, haina mdji wa Ndzuwani ngodjo kana stade wa foot. Mwali ye midji ngiyo 20, haina mdji ngwadjo nikiwa stade ya foot. Haina bavu ngwadjo kana complexe sportif na culturel. Izo ndo mongako, izo ndo mwe 15. Haina mna shioni usomo Moroni, ngandzo yadjo kaya ye mfomontsi, awe djumwa ngudjo djo rentré hawo, e magari ya sirikali, ze bisi za sirikali za hangu, ngedjo wabalia yende nawo midjini hawo, waredjei, eka ne mfumbili, au eka ne mfumraru, ha ndzia za sirikali. Ngamwandzo wana wahe ntsi inu, wadjuwe ka ngapvo ntsi iwaesheleyao. Ngwaona ntsi ikao ngewandzao, mi umwandzani watoto, izo ngamzidjuwao. Iyo nde mana ikao, namnivoti, tsuka upepvo bahi, sha ngamundjuwao, haila jitihadi ya hangu, ngamundjuwao, he yala maba hangu nanyi. Za husiana ne mahakama yahe ntsi yahatru. Ye mahakama, haina procureur, haina président wa tribunal, ngudjo votewa, nge yarenge dhwamana ya muda ya maha mili, kana udjo mdjumao. E ma membre wa Cour suprême, ngwadjo votewa tsena. Bon, halafu za husiana ye sirikali ya hangu, ye waziri wa handa, nda wanu wambao ministre premier, wo ngudjo ka waziri waho msomo, waho utamaduni, waho shababi, ne sport. Ngapvodjo ka waziri wahe e diaspora, ha ukaya ngaridjuwa ukaya ngwao wendji walo manga, ikao ngwadjo shinda warifaidi, warifai pvanu ntsi dju. Sha kwadja paro tulwa mhononi ha usabuzi. Ngwao harumwa uhadazi, ngwatsungo uhadalwa. Sha mndru uwandzo, uwafikiriyo, udjuwe namna e mataka yahatru yalo pvondze, e elimu ilo no wana hatru walo pvondze, kedja paro fikiriwa. Inde mana ikao, ngamdjo kana waziri spécial yahe diaspora. E diaspora ngwadjo voti. Ngamzambo na ngamdjo zirenda kwezi. Iyo nde mana ikao namke makini bo wanama, mlo pvondze, tsienshi hona mi nanyi, sha tsi mimi ngami mongoni watsunguwa wadje pvanu ntsi dju, ili ridje rike sur place, rimwaniliyeni hunu, mdjuwe ka nganyina mdzima hama ndanyi, ikao nge usoni harumwa ze taabu ikao, ngudjuwe ze taabu mlo nizo, nge usoni wa utsaha ze shawiri ya ze taabu mlo nizo. Izo nzo habari kwezi, Wakomori namkene twamaa, Wakomori, ngamdjuwe ze taabu mlo nizo malahoni, sha ngandzo mdjuwe ka nganyina wana hanyu, ikao ngwadjuwao zipvira harumwa e dunia, ngwadjuwao ze taabu za hanyu, ngwao tayari. Haina wakati mdjo waonesa ka kweli ngamwandzo mrume, ngasi tayari. ya umtsaishiani ze ndjema entsi yahatru ikao mongoni mwa ze ntsi zilo duniani. Marahaba mendji, ngaridjo wonana ha ndjema na amani harumwa entsi yahatru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.